Dwi'n meddwl mae'n syniad romantic yma o rhedeg I ffwrdd gyda'r syrcas. So, o'n I artistic gymnast yn Wrexham, hefyd nes I wneud dawns a theatr, trwmped, piano yn yr ysgol, yn y Steddfod yr Urdd. So, dwi'n dod o background creadigol. Dyna pam dwi'n hoffi syrcas. Mae pob un sgil yma, mae o'n yr sioe. Alle di sôn chydig bach am y sioe, felly? Enw fo ydi Sabotage. Mae o'n dan yr vulnerability o ddim yn perthyn mewn teulu lle, mewn gwlad lle, gyda creu lle. A mae yna lot o storïoedd yr pobl sydd yn y sioe fel fi a'r perfformwyr eraill. So, da ni wedi rhoi storis ein hunain I mewn i'r sioe. Mae yna diwylliannau mor gwahanol yn y sioe. Mae yna pobl yn dod o bron am pob un cornel y byd. A amrywiaeth yr cwmni ydy'r strength. Alle di sôn chydig bach am dy act di? So main discipline fi ydy trapeze. Dynamic o cash release trapeze dwi'n neud. Dwi'n chwarae rhan o soldier. A mae'r image o'r soldier mae'n really universal. Mae o'n dan yr pain mae rhyfel yn gallu cael ar pobl. A trwy'r act dwi'n cymryd yr uniform I ffwrdd. Dwi'n kind of rejectio fo, dwi'n chuckio fo ar y llawr. A mae hwnna I fi dyna'r sabotaging dwi'n neud. A syniad ydy dwi eisiau trio gadael y trapeze a dal y trapeze o hyd. A oherwydd hyn, dwi wedi gwneud trapeze fi'n really drwm. So, pryd dwi'n gadael y trapeze, mae'r trapeze yn dal yn aros yn yr un lle. Does yna ddim lot o pobl yn y byd sydd yn gwneud y stael yma. Mae'n eitha technical. Dyma'r pabell ni. Os y rhaffau, carabiners, mae hein I gyd yn cael ei defnyddio yn y sioe. So, mae'r cynulleidfa'n gallu gweld beth sydd yn digwydd. So, da ni'n dangos y rigging, sort of like the bare bones. Really exciting, fel perfformwyr sy'n gweithio yn yr awyr I gweithio yn y tens yma, achos yr unig un yn yr byn. Sut ydy o'n teimlo pan ti'n fyny fanna felly ac yn sbïo yn gweld yr cynulleidfa bob dim? Dych chi'n kind of mynd I mewn I zon gwahanol, dwi'n meddwl, pryd dych chi'n gweithio I fyny fanna. Mae'n amazing, ond ti'n bach yn scary. Mae'n siŵr. Yeah. Wyt ti'n treulio oriau yn paratoi, yn datblygu'r symudiadau ac ati? Mae'r job yn mor seasonal. So, da ni'n neud y sioe am 5-6 mis, a wedyn am y 5-6 mis arall, dwi jyst yn treinio. A ti'n byw yn y carfan yn fan hyn? Ie, dyma carafan fi. So, ie, os da chi eisiau cael look, da chi more than welcome. Swn i wrth fy modd, please. Sure. Yeah, gret, okay. Ti'n byw yn fama trwy'r blwyddyn? Fel arfer, dwi wedi rhoi tan yn y carafan nhw oherwydd jyst I helpu gyda'r gaeaf a oherwydd dyn ni'n mynd I Awstria a mae'r carafan yn mynd I dod gyda fi. So, ie, mae'r ffordd hyfryd o byw. Anodd, dwi ddim yn meddwl mai o'i pawb, ond dwi'n cael efo cos dwi jyst gallu... Mae'n rhywbeth really hyfryd yn jyst pacio I ffwrdd a jyst mynd I byw rhywle arall, gyda ffrindiau arall. I Awstria ac yna I Ffrainc fydd y babell llai perfformwyr yn teithio nesaf. Taith go bell I Trystan a'i garafan. Mae doniau'r gymuned syrcas wedi dod at ei gilydd I greu sioe llawn hyd, egni a gobaith. Allai dall pan fysa unrhyw un eisiau rhedeg I ffwrdd mewn carafan fel hwn efo'r syrcas.